哎，过来，一到小命，哎，有些怕嘛？啊，你好你嘛？哎呀，你没有钱啦！哈哈哈哈！哎，过来，你养多空啊！哈哈哈哈！哎呀，两百些我哎呀，哎。Cek kebanyakan kawin sama orang Sunda begini. Ntar gue cekek lama-lama. Itu bibirnya kayak cekek makan apu aja. Dia apa? Dia apa? 你不要我怕伤。哎呀，凉，tai bau, tai bau. Hanya, hanya juga. Hanya, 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 hanya juga, hanya, hanya langsung lah. Wah, kenapa begini? Ilok ngecek belajar adan. Oh ya, gue cekek nih. 你大哥说啥些嘛？花吉木啊，那大哥花吉米呢嘛？呀，你想到那个钱没呀？花吉木呢嘛？有呀呀！Nih cek gila gua keblak nih. Lu bisa ngomong gitu bisa. Ah, gua juga bingung. Tuh, kamsia. Tuh, nyana makan siang. Hanya kali Supriya. Kamsia. Ngai dikasih loko. Loko apa? Loko 3 jus. Nggak bisa baca cek gila. Ah, jangan dibolak-balik nungging orang. Ini ngai loko lamsu. Rasun. Sama Bang Salul. Rokok Ji Samsoek. Iya, ini loko lamsu. Samsu. Lamsu. Samsu. Ini rokok lamsu. Itu rokok. Itu bukan rokok lamsu, Samsu goblok. Rokok Samsu. Bisa-bisa yang mentah. Wah, nggak bisa ngomong di Samsu. Itu apa? Ini gue cekek mati. Rokok Samsu. Ya, ucapin. Ngai mau ngucapin kamsia. Iya. Kamsia tuh. Kalau dia mau nggak diprotes. Bapak tadi Supriya diprotes. Atuh lu mah turunannya India mana ini yang malah. Nyi tahu. Nyi ini mau ke nyi ini mah tikus got ini mah. Nyi. Ya. Ya ngai mau ngucapin kamsia. Ya, terima kasih. Ngai dikasih loko Samsu. Iya. Sama Bang Salul. Sama Bang Sahrul. Nah. Sahrul. Ya. Apa? Itu Salul. Ya, udah kata bagaimana kata dia aja dia mah lidahnya belibet lah. Udah biarin, kata dia lalu udah diam aja. Ngai orang kaya. Iya. Banyak luwi. Tuh, lu tahu luwi yang kakinya banyak. Luwi itu masalahnya. Luwi. Cuang. Apa itu? Anjir bingung apa itu cuang? Kancoran. Nyi nyaho. Di nyaho. Bingung gua ngomong. Masa iya dicek nyaho. Nyaho ini bentong. Maksudnya nyi tahu bahasa ngai? Sedikit. Nyi tahu salah homa ya tes ya wa. Wati ya. Lah kau ya. Pisu dudin nas. Ngai orang Tionghoa. Iya su. Banyak duit. Tuh banyak duit. Banyak duit. Nyelang kampung. Iya. Nggak tahu apa bahasa ngai. Saya mana tahu bangsanya lain. Ini kan orang kangkung. Bukan orang kangkung nih, dia orang genjer nih. Kampung bukan ya, kampung. Itu maksudnya. Orang kampung. Ya. Punya rumah di mana-mana. Punya rumah di mana-mana nih, rumah siapa nih, rumah siapa? Nih rumah siapa? Nih rumah siapa? Rumah siapa? Coba. Nggak tahu gua juga rumah siapa. Nggak tahu. Ya. Nyi nggak tahu. Nggak tahu. Nah, ini mau bertanya sama Nyi. Ya, tuh ngomong aja rumah orang gitu. Jadi kita bertanya le. Ya. Rumah orang nggak kuat. Ya harus Miki. Si Miki nggak ikut, anaknya mencret. Hei, mikir. Kalau main sih mikir. Oh, mikir. Ya. Nyi orang mesti banyak Miki. Iya. Jangan Nyi orang hidup susah terus. Sekali-sekali orang nyalang ke gereja. Ke gereja lu mau nggak lu? Kerja. Ya. Kerja, kerja. Itu yang benar bencong gue cekek. Tanya kalau sendiri. Iya, Sup. Kalau kerja mesti rajin sama ngai. Iya. Kalau nggak rajin nanti ngai nggak kasih tai air. Nggak mau tai air memanengan ini dia. Manin tai luak. Lui, Lui. Oh, maksud dia mah kalau kerjanya rajin ntar dikasih THR. Ah. Orang kaya berarti itu. Orang kaya. Orang kaya. Kalau mau jadi kaya, lalu jadi mantunya Joun, ini mantunya Joun. Ambilin waktu. Ah, Ngai pengen dulu. dia pengen duduk ambilin bangku. Biar ngai seliki bicara sama ini bisa ngelengeh. Terus saya ambil, Suk. Ngelengeh. Ya, dia emang kupingnya agak budak. Ah. 哎呀， Ah. Bangku maha. Iya. Orang kaya bangkunya maha. Maha. Lulu. Duduk. Iya, lulu. Lulu, lulu. Duduk di situ, Suk. Sini. Sini, di sono mah kejauhan. Orang yang namanya Kempes lu. punya usaha banyak. Punya usaha banyak. Karena ngai di mana-mana. Betul, Suk. Asuk kan pembisnis. Ah. Nah, Seharusnya orang mikir. Ya, mikir ya. Bangku ngai. Iya. Waduh, bangku goyang. Bangku mahal. Bangku goyang. Bangku mahal. Banyak duit. Banyak duit. Ini orang nggak punya. Iya. Waduh, Lui tuh banyak lui. bangku goyang. Enggak gua tulungin. Karena bangku ini mah mati urusannya. Berat ini mah. Tuh, ini bangku ini aja nih. Tuh. Kalau yang itu mah jatuh. Ngai mau bicara sama nyi. Kalau nyi orang dulu nyi juga tahu kan kalau orang kaya itu banyak duit. Atau yang benar duduknya. Dipegang dulu, dilihat dulu kalau Bangku mahal mah ada remote-nya, jadi dia bisa jalan sendiri. Ada remote. Ada remote. Masa? Atau iya. Enggak ah. Jack ringsek. Tawarin. Ah, tawarin suruh duduk. Ah. Ada remote-nya. Ini remote-nya. Sakit papi, sakit. Ngai lato. Lato-lato. Oh, jatuh papi, Iya. jatuh. Iya, mami ngai lato. Lato-lato. Iya. Jatuh. Iya, yang ngelusuk. Yang sakit mana? Yang Papi? sakit ini. Aduh papi, nggak bisa lari. Sakit, sakit. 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 Ini jangan pelatat-pelatat. Melotot. Ngai punya ingat cakep. Iya, Orang Indonesia. betul. Ah, lihat tinggal sama ngai. Orang kamu mana dia? Hah? Istrinya orang. Ngai punya ingat. Iya. Orang Indonesia orang mana itu nyasar? Lu tahu nggak Jingga? Istri tolol. Ya, ngai punya ingat. Iya. Ngai punya apa lawang? Punya anak bikinnya dari lawang. Oh, kirain anak-anak yang dari Kerawang. Dari Palawang. Oh, perawan. Iya. Iya. Ngai punya istri orang Indonesia. Tinggal di Semplong. Iya. Yang lahir di Rawalele. Hai, papi jatuh lagi, papi. Ngai mau masuk dulu, aku ala-ala. Iya papi. Toke ada di rumah toke. Oh, no. Saya nanyain toke. Toke nggak ada toke itu mah komodo. Suami saya dikata toke. Balik lagi. Panggil. Bilangin dua cawe. Iya. Mang, emang. Mang, emang pengen. Ada kayak bobo boy. Jadah cek jablay. Saya jadi siapa? Iya. Kelihatan matanya. Ntar gua colok beneran mati mah gua mah. Mang, pakai kacamata hitam, Papi. Gimana nggak kelihatan? Dibuka kacamatanya. Tuh terang. Iya gelap. Mirip boleh mah. Boleh. Ala sampah. Nggak ada sampah, adanya plastik. Kalau ada kecenteng. Oh, ala cincin cin. Jangan begitu sama suami saya. Ada. Panggil, panggil. Suruh masuk. Selamat datang toke. Ya. Selamat datang. Ya, Citeng sama Mando. Ah. Ya. Waduh, Mando. Ih, nggak usah. Ayo udah homeland. Ayo lupa, ayo lupa. Ya. Iya. Ya. Kalau dia selama. Ah. Ah, ya. Ya. Oh, waduh lambat saya dikit. Tadi di jalan ada gangguan. Oh. Jadi nyolang jalan ke sini lambat. Lambat, lambat. Enggak biasanya nyolang terbang. Banyak truk tanah. Oh. Ya. Itu ai Noni. Ini Noni. Noni. Centeng datang. Ya, cangcut soe kan. Cangcut soe. Anak saya nggak soek, nggak soek. Lagi mandi gue lihat. Ya, begitu Toke. Ya. Jadi apa yang diperintah sama Toke? Ah. Beberapa banyak tanah-tanah yang mau dijual masyarakat saya udah beli sebagian. Ini sudah borong. Sudah borong. Sudah deh tuh. Diborong. Nyesal. Apa yang saya suruh nyesal? Ya. Begini Toke. Ini laporan. Saya mau laporan adanya di dalam saja Toke. Ah. Sebab mau berhitung-berhitung yang kemarin saya bebasin. Ah. Saya udah mau anggap semua hampir lunas Toke. Di dalam ada kila-kila yang sudah laping. Itu di batu ceker. Batu apa? Batu ceker. Ceker. Woi, suami saya diludahin. Siam lot. Apa yang di Tanggulu? Oh, siam lot tatang. Yang di Tanggulu udah rapi. Sudah selesai tapi pikatnya sudah nyipiking. Iya. Iya. Jangan lupa nanti bikin seraket pikat. Iya. Tapi kalau calok yong mengerti. Oh, ada tahu lu apa itu calok yong? Calok yong yang ikut-ikutan doang. Dengar bagian pengen sama. Oh, namanya calok yong Toke. Oh, itu calok yong. Iya. Itu urusannya. Iya, kalau calok lele mendingan. Tapilnya tajam Toke. Iya. Iya. Ya, Mami coba bicara dikit. Iya. Oh. Maklumin aja, suami saya nggak jelas. Noni lagi sakit. Nggak tahu, ayo nak, coba ngomong. Bawa ke dokter ya. Nggak sakit. Nggak kali digendong aja. Cari untung aja. Cinteng bisa bicara ya. Iya, Toke. Maksudnya begini, Cinteng. Apa yang ngai kasih sudah titip sama nyi? Ini ukurannya begini. Ini ukurannya betet sama Solo. Mana? Oh. Betet? Sama Solo. Kalau nggak ada? Nggak ada, kepitingnya mampus. Ngai titip di gajah. Iya. Ya. Iya Toke. Jadi pambukuan udah ada di sini. Sudah lapis semua. Betul Toke. Ya, sudah dibikinin selepetrifikat. Betul Toke. Wah. Anak Toke lagi sakit. Ya, sariawang. Iya, minum aja nenek Osen. Ya, pasti begini. Saya istirahat dulu Toke ya. Istirahat. Oh, lu masak apa nih? Makang. Iya. Nyilang makang. Iya, tapi saya nggak doyan anak kembung Toke. Emang kenapa? Enggak kecemplung di sumur. Lu masak ya. Anak kembung. Gua gamparin lu. Ayo anterin gua ke meja makan. Dia kasih tahu. Ya cinta yang dikasih makan. Nggak ke meja makan, ntar gua ke ember-ember lagi. Mami, Ya, papi. Noni, Ya, papi. kita orang di sini orang bisnis. Orang jual tanah kita wali. Kalau bisa mah nih ya, Ah. barang-barang kita jangan dijual semua, papi. Lulu, walang yang mana, Mami? Ya barang kita jangan dijual semua. Ini walangnya walang yang mana? Maksudnya barang tanah gitu. Oh. Dijualin. Nggak pikir walang. Papi mah gerak. Kalau barang nyonya dijual mau tidur di mana? Emang. Atau ngai, Mana ngai ini barang minum. mami ya? Ah, ngai sayang sama Mami. Alhamdulillah. Kalau ngai nggak sayang sama Mami nggak jadi noni. Benar. Ah, ngai lapar, Hah? lapar. Lapar. Ah. Ayo makan. Makan udah disiapin. Ayo, Mami. Mau di belakang. Ayo. Mau minum juga udah disiapin. Minggir, katanya minggir. Ilok masih kuat ngenti di. Iya, jalan kayak komodo. Korek. Mau tiduran. Mau tiduran. Ini pakai ini. Hah?